لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة وعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أولي الرسول أوزرتنا الله ما يتبعنا ولكن صلاتي على محمد صلى الله عليه وسلم أن الدعاء وسؤالنا أفضل ما كان تبدو أن الله صلى الله عليه وسلم فقال لنا وتبدو لنا وتبدو سمو السنة دريا أتلال عنا تجري يقلا سبو يقلا نتلالي نتلا تيتبا لنا ونتافل لتافل لتافل أولا وتكتاري تكتير ما أفضل أو تكتير خلاص بير أفضل أولا تكتير بير يدني مرتياما أفضل ما كنت ألفسنا فقدمت من أفضل الله أولا يلغى مكاوي أولا مكاوي لسنا لنا تلقى سرنا ونعو تحتين كان كجل مؤمن لما كجل مقام سرنا ونعوزا تدري أوزان تدري أنت يا يروم كامل الدعوة كديشيرفام تنفعها للتعرشة للتوجه للتوجه أولي الرسول صلى الله عليه وسلم يأتي لمن لا يشكر الناس لا يشكر الله نمو بقعي من سلمة نور بقعنا ولله جل دينا
bi muslim ke bambo mama tabbi ha so ka bi ma chari en borsele ka abuto yiro ni paaya alna wala yita ana fi kalma katare ni babaluka aku panawo nawe yatene la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid nawe ne wofo wana ni amanna wala dan tiye ne mashare mannawo dum paaya la qonna yina butulese da mannawo nan tiye ne mashare to ba mu yana mannawo da azaba da azaba kiyo da zote kure ta mabe ban karuso da ka aifa ma garma na wani da ce ka ban yar biyar da arziki kuma na wani ce ka ban yar biyar da iyalai kuma na wasu wani biyar da iyalai na wasu wani biyar da damu na wani nabu da arziki ta ba na al'asiru da na turayar bayan na'amu saboda buru ne ta ya bambere da tauhid branyar almunyar sa ma branyar shara direge tira Allah ay wala to wafi shara dan bambi sabro ka tanan da bira bira kara sa da gina sabro bornan tan wolle ne ko wani ya anyala sabro bornira sabrotin mai shirka a gina abin sirrin tuna abin tamale yinne musulmi da buddar da sabrotin gudu lalar mafoma ka tama a nukiyar funa sama da adinto sa'adatin bayyar ka dinan yinne to zan amma da bashi hanyar sanin tuntuna an tozar amma kwalkan alintir ɓarar kwakshi ne da ya sinisi bai malintir tun da sinisi fata kula a masa ba'atu tunanin mata a miliyan mata amma kasan agilci jami'ai sagatar an mai kwakfi an wannan kwalkan an cirnan mu ki zan bakar tunutuma lalar mafi ma den dusko wallo wakuma den yarabbe shi adam malzana karbiya da banara kamar tin shi tashi da den ne parna wurin tambare isabe jawo muzalma yaso mun kan ya da jawo kuma mun kan arziki da jawo kuma wai cin camciya ba bi ballo kuma wannan jirla an fare kala ta duniya كما الرسول صلى الله عليه وسلم يأتي إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث كان صدقة جارية أو علم ينتفع به أو صدقة أو ولد صالح يدعو له يلا لما تتعلم الرسول صلى الله عليه وسلم كان يلقى آدم يكره لو تنك النار وتنك ولا كل رجل ولا كان جنة يوزع ولا مرمى ولا كان جنة يوزع ولا مدرسة ولا كان جنة ولا طول رجل ولا كان جنة وما هنا كنتم توجد زهرنا نبى يجرب لا يجرب تماما كان وين تكون نقول سلكتها كم مرة دبنا فيه فلان تمام من نار على الأرض بقارون تلقيت الصدقة الجارية دلنا يتمر متزلة بشعوما شباب تحكي أنيل تلقى بانه أما بانيل كثر مبالغون كي يرنا ويسجيا ومن يجرنا وبنو بابل بامال سن دنيا أمل سرشل دبنا سما وليجي سما نير أنفار شل كلا أنفار ما كدولة جمونا شيء ولا بروجي وكم كده تقول جمونا ويبقى تجمونا وكم كده تنوع
zo saranya darje la ngere amere yiro kaza yirma zal ko fu yere kale yere ama yirma bisama ha dil ma yide yesama yiro karande yesama yiro tsoso yesa kar der yirma yoro yirma wo ye shere kadira ha yide wani cikar der yirma insan jinnan ila ma da borda jinnan ne shere afan lanan bene katin borda katin unko der ko to na ka ko der ko to na ko der ko to na katin ya tilla amna antin ta jarabira antin ta jarabira ana sallallahu alaihi wasallam man bana lillahi masjida bana Allah lahu baytan fil janna ni ko to me to ko to me to ne ko to me to ko ka bo fi me to ka ba sitam mu ma bela to ka na fa zarwa ana kafir ana wa kafir yati ka hatene fil janna wa minhum gulamun chuga minhum matin yati al janna ka mi kai ko ne ya duri to to amma digala timiyen dirla ba do kosu gole ne ka ba do kosu de dir ko ma gole to amma so be se ko mal wansi ka so be se ko mal tuzu ka so be se ko mal fasi til an la chebi ma ka ri su kosu de sa agalu chebi de bo to rasulu ta'awunu 'ala al-birri wat-taqwa ta'awunu la'amiyan samtara na alkhairin tubu na nawuzu gaso kada ya samu ahli sunna wal jamaa katiyar kadama da batuka ta ce da kalarar ba ka da tu ka anafsa nasara da yanzu ka yana fasar ruwa da tuna kuma ma asar da dokar ba za duk mun shirye ga kuma